media korte doana phana kero paper piglo nilitum Hill State Democratic Front HSDF labangso regional political party ahin pen pini HSDF along women section atum kecheng C alang litum executive meeting peduponlo central executive meeting lasi la solong nilitum phana pha sinitum chetong lo general secretary la pen nili la pen pu youth president atum chetong lo alang litum tane asi Hill State Democratic Front HSDF atum lake khelong re phansi ke klempon la pen ahok pet pensi ke klempon tu pen ajoksi non ini ani intang pon bomlo dan suarlo tum stame so pin so kache songolong ke suarlo so tum ba kadno we tum tame ni mali tum da cerap cetu tum nai palang tum makhasi la bang so song pang tangi phanala tum arjab dum chidlo la pen pini ke first central executive meeting alang le tum dipon longlo pen ajak kacerai alam thedo pini nodak alang tuma constituency pinalong kami HSDF women section la bangso chirtip pen intang kring pen kadlo kawe along tina constituency kami ke sengnam aji phansalang tum parai pomlo la pen ke bangjilangani anhut non assembly election punon council election punon lahalong aname alang tum nang karjab dum chipji phansalang tum parai pomlo pini Hill State Democratic Front atom phan kedam tanga por hud HSDF atom phan ajak dum jumeme junono nang pudun ulu alili kalang lang comments nang tok dum tap ulu satame rat non chini bomlo je ahok pet ke claim kalima kalang make akam ben si chini ji kaching tonare pele kam suli ji gali ko bangke rara tum chini si non piniani lo posong si ongdung asuri suriar mu tum non nang cepa ok dun bok HSDF intang kring pu ang theke pinila first executive meeting central executive meeting la women tum ke do pendala ta isiang theklo article 11 nak ni tum constitution long do la constitution long ni tum article 11 long daga masi ke tok do women tum phani tum adu ko belang tum ke claim ke dam long na pacharap dun je phat HSDF long la soteng bang salang tum pini executive meeting do pom lo la pen arpu hai kadu be central long alang litum ajak ke pepleng ji dolang pen lai anak ke pepleng aji pangsalang tu pini ingni pomlo pen ajak arpuda pepleng pomlo nili tum ke women section atau phan latum a president secretary extra secretary dak parent body pen mate central atu mamasi dak latum phan control tip lapugali anta alang litum da methang adu we so lotum kapachi jaji phansini tum ke alang latum phan charlie nang kosi kaduk kawe akamang dengan tu alang itu bang klaim pon bomlo nang litum media korte tum phansi ta meni litum na chopha pe nang litum dak aporteng pe ni litum malong nang pe lepot nang litum apha akero pilo asi pini ni li da media hathing no ni li kaning jeji ning kyang bang ke la hello pini litum HSDF Hill State Democratic Front la bang so song pe ni litum pini executive meeting ke first lo women atum ke lasi pini nitum la executive meeting along nitum kaching vai pon bati nitum kachi parai pon ke nitum women section atuma sita me nitum kuson si nitum labang so song along women section atum sita me HSDF asong pen pili kachi pati long kachi pahai dunjima halabang so lam sini nitum chithan chimum pon lo lasi ni nitum labang so song along sita me women wing atum intang kring pen nitum kachi song dunjia phansi non nitum women wing atum sita me chithan chipiri ponlo la silabang so songolong sita me nitum ninga klong pen la pen ahok pet pen sinitum chi songko kopima pulotang te nitum mithang adet nitum mithang along ri nitum chinghon pik apo sini nitum HSDF labang so song nitum aphan nitum ka chinghon nai nitum asa rajen timung president alang ri ki japon HSDF labang so songolong nitum sita me bidi doan na pen jakong doan ke nitum women satum sita ahin pen sita me women section ahin pen sa minitum ingtang kring pen nitum kachi song dunjia phansi nitum non labang so puthak si nitum pini chingwai pon lo la si nitum kachingwai pon alam the nitum kachi parai pon do up athia bang putin sita me women satum sita me intang kring pen non kachi song dunjia phansi
sisik ding dang si dulu apo si ni tum HSDF pen abangke ni tum si tame itum karbiang long arat akimang di itum handbrake laki ni tum si tame labang so song pen kimang ateng pen kipichun vek dia phansi ni litum ke chingwai pon lo la pen ke ni tum ke pepleng vek po laki ni tum HSDF asong pen asipini anke ni litum phanjong si Sara tumpen itu ma women section atau ma fansi tami ni kibi pondok pulo tang teni tum halbang swapor hut ini tum women section ahin pen tami ni tum chingwai po tapi ni tum cepati dunji